Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 25 tarík Me 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Jerirbongot fozza tulibálla kucíc gorér Wiratuye. Bangladesh Red Crescent Societyr Rohingya begór ókkolor uore zulum. Militari insaniyotor kélaf jurumor inkar HRWr tadarat. Dórmo adórmo honnúa tarike goríbou faisala. Hóboror tofsil. Retirongor elaka Jerirbongot gelle 20 taríkot ze wakiyagan óiye yián saisúti moksód loi fozza tulibálla kucíc gorá giyé dé yiánor hakikot muúnti aiccé. Ze din raitta 2012 ekka for ektorfa fosonot estemal goijjíl dé Retirongot ziín Borocáilla Mog ókkol golail, ínti hodún Mog matát batti dórai beng tuafán gorí Musolman farat goli ar dahottí nili giyé goi. Ar hodún Moge Jerirbong garatot zai farar mazé hóraf manúic goillé hoi hóbor diyé. Ei mamla loi militari ai fara giri dóri mara dóra gorí manúic matái fusár asar loi domki ókkol cunoti ókkol diyé. Hakikotot ki óiye dé iín ó militarire buzái diyé. Asolot Wiratu edde Doktor A Mong fisótti táki Jerirbongottí hodún manúic hátot gorí mamla gorá badde yián hóbor faa giyé. Ziyánor fisótti bicí dhoóñr moksód asé. Jerirbong edde Córbong farar nami manúic dui zonor nam aiccé, ítarar izzotoré kéyal rakí zahér gorá nozar. Yián óiye dé Mong Fucir riport. Bangladec Koksbazar elaka Ledar kemot gelle Oktobaror 9 taríkor attiyacari baade foóñiccé dé 2 bosóijja fuar baf Muhammod Ismaile insani hámdordi modot loibálla giyé dé ere íbar namor tiket Bangladesh Red Crescent Societyttí ziíne modot borat gorí dito aiccé iíne 3000 thiañ di besi félaiyé dé yián lot fa giyé. Yiánor cíkayat modot borat gorí dito aiccé dé Red Crescentore buzáiyer uzan mara dóra gorí ítarar garit golai aijjé. Fúañti suraito giyé dé Muhammod Ismailor baforé yó mari garit golai bon gorí aijjé. Ismailor bibiye uzo diyér íbaré yó lati mari bola zuri garit tuli bon gorí aijjé. Farar daidhore sefaric goijjér toi ítara tiní zonoré garittí mela mari nise félai diyé. Ehón Ismailoré Ledar IOM doktorhánat elaj gorér. Yián óiye dé The Stateless Rohingyar riport. Arkanor Mongdor elakat insaniyotor kélaf jurum nái hoi militariye inkar goijjé dé yián UNor hás tehkikor dhái ókkole fakka gorí tehkik gorí boyannamat lekí raikké dé iínor muúnti komzur fori zaibogói buli Amerikat asé dé insani hókore nozor rakóiyar dhái Human Rights Watchor Asia Director Phil Robertsone hoiyé. Bormar militarir torofdari gorí Bormar tehkikor dhaiye nizor mufatolla irada gorí goijjé dé tehkikor gollot torika loi militariye jurum no goré hoi sabut dibar doce bicí dhoóñr gorí goijjé dé yián harasira gorí nozor aiccé dé yián. NLD hókumot edde militarir torfottí UNor sabut tuwaiyar dhaiyoré Bormat goilto di mili ham gorón saá dé yián. Zodi endilla no goillé forda dhalibar, gúri dibar, sabut hañzaibar asé dé etolla mili ham no gorédde hoi ilzam ókkolor samna gorá foribó dé yián gelle hailla nelai diyé dé HRWr hóbordari elannamat leikké. Bormat ektorfa foson adomabazi goróiya dhái ókkol hárkot gorí fare fán thiañ 5000 miliyon loti modot diya asé dé hóbor faiyé ziyán furafuri fakka gorí nofarér buli muzahabi wozir Tura U Aung Kuye midiyare hoiyé. Ziyán 21 siddi Pinlung ijlasor dusra ijlasot házir óiye dé ere hoiyé dé. Gelle Julai macor Yangon Daingor wozire Mabatar babote íbar icca zahér goijjé dé yiánolla Mabatar thór ekzone maf magibálla hoiyé. NLD parti edde NLD hókumotor torfottí uddúa maf maga foribó hoiyé, no magilé fura Borma hísafe rastat neli horotal gorá zaibou hoi domki diyé. Horotal goríbou hoódde yiánot manúic zedúne rastat neli horotalot cámil óibou, iín beggúnoré kireya goríbou dé zendilla yá gorér. Ei woktot ekzon maincór fisé 5000 thiañ accíl, ehón 30,000 loti boçí giyé goi. Manúic 10,000e horotal goillé zendilla hoek din age Nipiror mazé gorá baiyé endilla zon fisé 30,000or dóre zedún hóros óibo iín hontí aibó dé yíanor fisáli dóri ehón tehekik ókkol gorá zar. Hókumote bout dórmore bol nodi oinno dórmore bol der hoi ilzam dedde iín osólot odórmo murokkó ókkole ilzam lagadde buli muzahabi wozir Tura U Aung Kuye hoiyé. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.